Peu cher. Tarpin pratique ce truc de frigo qui s'allume dès que tu l'ouvres trop souvent. Je suis emboucané, sur la bonne mère, t'imagines un frigo qui te balance direct si tu viens trop gratter du sauciflard? Aux fans de chichourle, c'est pas de la daube, ma parole. Figure de poulpe, des gains y touchent, sinon c'est la cagade. On dirait presque qu'il a une âme, ce frigo-là, il te regarde avec ses lumières clignotantes comme pour dire t'as assez mangé, va faire un tour dehors. C'est de la frappe atomique, fada. En vrai, c'est un coup à se faire charrier par son propre électroménager, mais bon, faut bien s'adapter au turfu. Fin de la blague, mais je te dis, ce frigo, c'est...